Hallelujah, madaydayaw iti Apo. Okay, so gyaman kadagi jay duay di kalman nga talagang imagine. Yes, dati parabor ti Apo nga ijay nga rumor iti saon iti Apo nga di kinapudno. Kay nga saan nga datayo ngem DJ inaramid ni Kristo ijay krus ti Kalbaryo. Nga isu iti maimen-mensay, isu iti maiwarwaragawag kaputa. Amo tayo nga isu iti sarsaritaan iti Biblia nga isu ti makaited iti biag. Now, jay biag nga tuktukuyon tayo kung saan lang nga biag nga agnanayon nga intunto dumteng iti panawon nga panawam da ito nga pisikal nga bagikat ijamonto lang nga magunod iti biag nga agnanayon. Nakita tayo iti saon iti Apo nga uray pay gayam da ito'y biag tayo dito rabaw ti daga isu nga kas nakita tayo ijay Galatians chapter 2 verse 20, sakbay nga ituloy tayo dyan minsay tinapalabas ng kitaon tayo pa dito Galatians chapter 2 verse 20. Galatians chapter 2 verse 20. Okay. Iti kastangasan na siya ti agbibiyag no di ket ni Kristo ti agbibiyag kanya. Yes, wow. Hallelujah. Yes. Iti kastangasan na siya ti agbibiyag no di ket ni Kriston ti agbibiyag kanya. No kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak ang maipaay iti pamati iti anak ti Dios, ang nagayat kanya ken nangted iti biag na gapo kanya. Wow, amen. So iti biag na tapno madaan tayo ti biag nga agnanayon. Katuray pa iti biag tayo nga agnanayon no nagpamati tayo kini Kristo. Nakabasar day ta ijay nilupas ni Kristo jay krus ti Kalbaryo. Kay no kumbaga ni Kristo ket umay tumanen tapno iti kasta ket matay no umay tumanen mailansa jay krus ti Kalbaryo kayat nga saon haan nga nalpas iti trabaho na 2,000 nga tawen iti napalabas. Ngem gaputa idi natay isuna nagungar ket idi nagungar isuna haleluya idi nagpamati tayo ken kuana kadwa tayo isuna nga naadaan iti biag nga agnanayon. Ket dijay biag nga agnanayon nga dijay nga addaan tayon ita. Hallelujah. Kayat na nga saon nga isu iti biag tayo daytoy babaen iti pamati ken kuana met laeng. Isu nga saan tayo nga agbibiyag nga bukbukod tayon. Yes. Hallelujah. Agbibiyag tayon gaputa adda ni Kristo kada tayo nga addaan iti biag nga agnanayon. Ket no addaan isu na ti biag nga agnanayon nga adda kada tayo kayat nga saon, hallelujah, addaan kamutten iti biag nga agnanayon. Yes. Isu nga ti biag ti rabaw ti daga biag iti pamati. Agbibiyag ti pamati, hallelujah, nga kas ijay nga agmanifestar, okay? Nga uray ti pisikal nga bagi tayo kapanunutan tayo ket ijay nga mariknana, mapadas na, ma-experience na iti kinapudnon iti makunkuna nga biag. Wow. Hallelujah. Isu daytoy iti napalabas nga intayo tinalakay maipapan iti jay bukel. Gaputa di jay lang bukel ti makaited iti pudno nga biag. Gaputa jay bukel ada pa kainaigan na iti natay ikakatay ken panagbiag, ikakatay ken panagungar. Okay, nakita tayo nga isu di jay iti pangarig nga inaramat ni Apo Dios nga iti bukel no agmaymay sa kunana ay no saan nga naimula ket agmaymay sa kunana may sa daytoy ngem no naimula daytoy iti nadameg nga daga matay kunana kalpasana agungar ket agbunga iti ad-ado. Hallelujah. Isu nga ijay nga inpakita ni Apo Dios nga ti bukel ni Hesus Kristo ti bunga na nagbalin nga bunga haan nga isu na laengen iti addaan iti biag nga agnanayon haan nga isu na laengen iti anak iti Dios haan nga isu na laengen iti jay kunatayo nga rod nga naaddaan iti tawid manipud iti Dios Ama ngem idi nagpamati tayo kasama tayo ijay iti pannakaisalakan biag nga agnanayon nagbalin tayo met nga anak iti Dios. Hallelujah. Nagbalin tayo met nga tagatawid kasken kuana madaydayaw iti Apo. Templo ti Dios pag nadan pa ti Santo Espiritu. Isu nga yes, amen. Isu nga no ni kanuman haan nga nagbalin nga naaramat nga iti sanikwa no material nga banag ket mabalin nga bukel nga isu iti makaited ti biag nga agnanayon. Okay, nakita tayo nga saan na nga kabaalan. Uray pay iti balitok, uray pay iti kwarta, uray pay iti sanikwa, uray pay iti anyaman nga
Physical nga banag nga makita tayo ket saan na nga kabailan nga iti makunkuna nga biag nga agnanayon. Yes. Numan pay maikanat tayo iti biag ditoy lang rabaw ti daga apagbiit ken kadagiti sumagmamanulang haan nga para iti amin. Gaputahan nga amin ket addaan iti sanikwa, saan nga amin ket addaan iti nawadwad nga balitok, puno pirak, puno anyaman nga banag nga addaan iti rabaw ti daga. Isu nga kayat na nga sauen nga iti saun lang iti Dios tinaimbag nga damag di naramid ni Kristo di krus ti Kalbaryo, isulaeng iti para kada tayo amin nga kabaelana nga maikan iti naimbag nga maikan iti biag nga agnanayon. Hallelujah. Isu nga addaang kaman iti pirak. Hallelujah. Awanang kaman iti pirak, addaang kaman nagadalan, awanang kat nagadalan. Anyaman iti kasasaad mo ti biag, anyaman ti estado mi ti biag no nagpamati ka kini Kristo. Hallelujah. Maaddaang ka iti biag nga agnanayon. Yes, agpada pa yung tipilit ti kararag mo, kun kararag ni Pastor Ariel. Wow. Okay, so ije tayo nga makita kakabsat. Isu nga in mensahe tayo dayto idi napalabas nga iti banag nga adda kada tayo ti material nga banag unuan yaman nga banag nga adda kada tayo ket mabalin tayo nga awagan dayta nga kumbaga instrumento. Okay, wano mabalin nga aramaten tapno iti kasta ket maysa nga wagas or nalaklaka nga wagas nga mangimula iti pudpudno nga bukal. Yes. Yung bukal nga makaited ti biag nga agnanayon. Isu nga inaramat tayo ti example kat iti Israelita nga napasamak kadakwada daytoy nga mamatiak no apay nga kayat iti Dios nga maamuan tayo daytoy gaputa no kitaan tayo nga nalaing awan ngay iti rason kumbaga nga makita tayo okay nga apay nga iti DJ nga tiyempo, okay, no malagip tayo kakabsat ket upat agasot ken 30 atawon nga nagbalinda nga tagabo iti Ehipto. Ket ti Ehipto iti DJ nga tiyempo no malagip yu isu DJ ti istorya nga nagbalin nga isu iti kabibilegan, kababaknangan, nagbalin nga isu iti kumbaga sintro iti lubong iji nga tiyempo idi nagbalinda nga tagabo gaputa idi sakbay nga nagbalinda nga tagabo okay ijay lang iti ayan iti taraon ijay lang iti ayan iti kinabaknang nagsintro ijay iti kinabaknang gaputa adda ijay iti taraon idi si bibiyag pay lang ni Joseph nga inaramat iti Dios nga nang i-preserve tapno iti kasta ket saan nga matay dagiti tattao ken kasama nga dagiti kapututan ni Abraham. Okay? Nga ijay tayo nga makita nga idi nadutukan ni Joseph kalpasan na nga nadutukan isuna nga nagbalin nga sumaruno iti kangatuan iti ari iti Ehipto then isuna iti inaramat iti Dios tapno iti kastagat agbalin nga isu iti sentro gaputada iti umay nga upat 7 nga tawen nga gawat awan iti makan awan iti amin nga banag ket talaga nga bisin nga talaga ngem ijay lang Ehipto iti ayan iti taraon ijay lang iti ayan iti makan gapu iti laing wisdom nga inted iti Dios kini Joseph isu nga kasla nga isu ti nagsintruan na nga isu iti nagbalinanda nga kababaknangan isu ti nagbalinanda nga kabibilegan ngem apaman nga matay da Joseph ken DJ pero nga nang ited iti posisyon kini Joseph ken nang ited kadagiti Israelita iti tawid da then idi matay da nagbalinda nga tagabo okay tapno iti kasta maalat tayo ti istorya so idi nagbalinda nga tagabo imagine tayo di upat agasot ken 30 atawon nga tagabo da. So marigrigat da kakaasi da no awan iti handang agtrabaho sa andang nga mangan no sa andang nga ited di kayat iti pero nga ipatatrabaho na kadakwada ket saan nga ited ni pero iti kanunda ken masapsaplit da maparparigat da ngem aging gana idi dumteng iti tiyempo nga matungpal ijay propesiya ni Apo Dios kini Abraham nga mapasamak dijay nga mawayawayaan dagiti tattaon dagiti Israelita. Okay, ije Exodus chapter 12, ije tayo nga makita kakabsat nga apaman nga di kuna tayo nga ruden nga apaman nga pinuuran da DJ karnero uno DJ kalding apaman nga inkargada DJ dara ije hamba iti balbalay da nga umay iti DJ nga rabi iti spiriton ti patay ket matay amin nga inauna animal ken tao ngem dagitoy da nga Israelita ket na ispalda gapo iti DJ nga daran iti animal
Kas jay kabilag, di jay nga kunan iti Diyos nga ikabil da nga daran, iti animal, iti hambada, nga mamatyak nga isuti mang iladladawan, iti daran ni Jesucristo nga aging gana itata, hallelujah, kas jay iti kabilag na, nga nang protektar matlaeng kada tayo, hallelujah, nang ispal kada tayo. Iso nga no makita tayo kakabsat, iti Exodus chapter 12, verse 35 and 36, sublian tayo lang dagito Exodus chapter 12. 35 to 36. So, daytoyen. 35, Pastor. Exodus, kuya. Ay, Exodus. Aha. Genesis, magyayang. Exodus chapter 12 verse 35. to 36. Tinungpal dagiti Israelita ti bilin ni Moises, di mawat da kadagiti Ehipsyo iti alahas a pirak ken balitok ken iti kawas. Intan-ok ti Dios dagiti Israelita ket nagraem kadakwada dagiti Ehipsyo. Inted dati kinalikaguman dagiti Israelita kastoy ti panangipanaw dagiti Israelita iti kinabaknang dagiti Ehipsyo. Oh, in panaw da. Iti English na DJ ket plunder. Binakantiyan da. Iti ito. No kas ano nga isuda ti kababaknangan dagiti Ehipto, nagbalin nga ti kababaknangan iti DJ nga agsapa, kalpasana nga kinanda DJ nga inbagan iti Dios nga kananda nga natuno den daran ti animal. Idi agsapa na DJ, hallelujah, na iladawan nga idi rabi ilang sakbay nga kananda DJ nga animal nga inbagan iti Dios nga maituno alanda ti dara kat ikargada iti amba sakbay nga ala kanenda dijay tagabuda. Okay, nagbalik tagabuda ijay nga chimpo iti dijay nga rabi sakbay nga kanenda agkakapsot da agkukutel da awanan da iti pigsa ngam kalpasan da nga kinan dijay nga animal kalpasan iti agsapa na kat niya pay nagbaliw iti sitwasyon isuda ti nagbalin nga kababaknangan. Okay, no kitaan tayo daytoy. Okay, uray pa ije Psalms, daytoy mo't lang iti kunana, ije Psalms 105 verse 37. Salmo. Ayon, okay. Salmo, chapter 135. 135. Okay. Verse 37. 37. Awan, Pastor. 21 lang. 105 kuya. Ay, 105. 135. Verse 37. Okay. Medyo nabuntuhan mo daan nga tulad ti birukan eh. Aha. Okay. Salmo 105 verse 37. 37. Kalpasan na inruan na dagiti Israelita nagawid da kadagiti pirak ken balito napigsa ken nasalon at da amin asa nga pada. Wow, nya napigsa ken nasalon at da. Okay. No idi sakbay da nga kanen ije Exodus chapter 12 daytoy sakbay da nga kanen iti napalabas nga aldaw napalabas nga tawtawon sakbay da nga kanen ije Exodus chapter 12 ti awiten dagitoy sakati garami pitak bato dagitoy ti awiten dagitoy da nga Israelita ngem idinalpasen je Exodus chapter 12 hallelujah sabalin ti inawit da nga rinowar balitok pirak nagkakapateg nga banbanag dagiti badbado kas kada aminen wow nagpintas nga daytoy ada iti okay so ada nga iti pakita ni Apo iti daytoy gaputa no adalan tayo nga nalaing kakabsat anya nga tatik pakausarana daytoy takas kunak nga rod idi napalabas awan mo't iti makita tayo nga pakausaran iti pilak balitok no napapateg nga banbanag aside siguro kadagiti kaldero no bado ta mabalinda nga usaren no dagiti sinilas dagiti animal ngem no jay pirak balitok
ay unay mo tunan no puro singsing kas kada aritos kas kada ko aminan ikalugong mo kas kada Pulseras ka na, ipursilas mo kwintas aminan ngam han nga basta-basta dagito nga piraken balitok nga apanda inala tapno kumaada ti kunatayo nga siguro ije panagdalyasat da ije katengaan ket mabisinanda mauwaw da maawananda iti makan wenno anyaman nga banag nga nasken nga kailangan da ket mabalin siguro nga kunatayo nga hantap no piman adda ti usarenda ay gumatang danto siguro iti danom gumatang danto Merienda. siguro ti tinapay nga makita tayo kakabsat nga uray ti danom ken tinapay Awan. haleluya awan paggatangan da ijay letang tauray kumano adda aket ay siyempre isu ti kausaran ti balito isu ti kausaran ti pirak no adda kuma iti paggatangan nga manyang iti paggatangan jay katengaan ti desierto. Haleluya. Nga ijay tayo nga makita nga adda ti inladawan na ijay danunen da ijay kanaan lan. Okay? Gapot ijay kanaan lan kat nakasagana mo't amin nga kunan iti Diyos ijayen. So awanen iti daduma pa nga isaganam. Ngam adda iti kayat iti apo nga iladawan iti daytoy. Gapot uray iti awananda iti danom adda iti inted ti Diyos nga danom. Awananda iti makan adda ti inted iti Diyos nga tinapay nga inaldaw. Okay? Iso nga adda nga talaga iti purpose na iti piraken balito. Okay? Isu nga makita tayo kakabsat nga haan nga isu iti nakaited iti biag kadakwada no di ket ti Dios met lang tinang protektar ken nang biag kadakwada. Gaputa idi adada iti katengaan iti letang kay inpasagana ni Apo Dios daytoy in kasama nga inward ni Apo Dios dagitoy da nga kinabaknang iti Ehipto gaputa adda iti purpose na. Ti purpose na kas kunatayo idi napalabas nga tapno iti kastaket ijay manen nga makapag-communicate iti Israelita ken iti Dios. Okay? Tawang nga rod iti komunikasyon da idi awan iti way nga tapno iti kastaket mangagandag iti Israelita iti timog iti Dios. Kay nga ni Moses laeng iti dinutukan na tapno iti kastaket isu ti katungtungtong na. Ngem kayat iti Dios nga mas napinpintas nga wagas nga panakirelasyon kadakwada. Isu nga no makita yo kakabsat kay dagitoy dagijay nabati ya kun tayo nga rod nga nabati kalpasana dijay nga inaramid da aaron ken dagiti leaders iti Israelita nga nagaramid da iti Dios da nga baka naladawan iti baka nga pinurmada iti balito. Ket dijay nabati nga dijay isu dijay iti inaramat iti Dios nga kunana kini Moses aramidem daytoy kunana iti dijay iti tabernakulo iti templo kunana nga ijay to nga umay to ti presensya ijay to nga umay iti presensya ket ijay to nga mabalin nga agtungtong tayo kunana iti dijay so ijay impaaramid na dijay makunkuna nga lakasa iti tulag. Okay? Kanayon gamin nga kalasa ti bagbagat nga awan mo gamit ti kalasa lakasa gayam. Okay, so ijay tayo nga makita kakabsat nga dijay ket ti rason no apa nga impaaramid ni Apo Dios iti tabernakulo kini Moses isu dijay ti inmuna nga templo nga tuktukuyen iti Biblia. Ta dijay nga templo inaramid iti iman ti tao nga magyaman tayo ta ti templo ita nga pagigyanan iti Dios saanen nga inaramid ti iman ti tao saanen nga naaramid daytoy iti material nga banag saanen nga naaramid daytoy iti pirak wenno balitok wenno silver wenno anyaman nga napateg nga balitok no diket naaramid daytoy gaput ti inaramid ni Kristo jay krus ti Kalbaryo isu nga ti pagtataengan iti Dios itata saanen nga iti building nga mainaramid ti iman ti tao saanen nga daytoy makikita tayo nga daytoy no diket datayo nga mismo nga nagpamati kini Kristo pinagbalin iti Dios nga templo. Hallelujah. Magtaeng ka na tayo ti Dios. Isu nga makita tayo nga adda iti kausarana. Isu nga ipakpakita tayo daytoy tapno maawatan tayo nga ti kwarta pira kuno balitok ket adda iti pakausarana tapno iti kasta ti Dios makapagtaeng iti tao. Hallelujah. Kay isu nga no adda iti pirak tayo kasi kun nami di napalabas nga adado iti mabalin nga aramatem nga tools. Adado ti mabalin mo nga aramaten advantage nga aramatem tapno maimula iti bukal. Kasi kun tayo nga rod adang ka iti
pirak kayat mo nga maimula iti bukal aramatem ti pirak tapno iti kastakat either agpakan ka agiwaras ka iti ayuda tapno santom ikasaba ni Jesu Kristo den no nagpamati iti tao madaydayaw iti Dios nakaimula tayo okay isu nga DJ pirak at datin inusar mo't lang ni Apo Diyos nga nang iladawan daytoy iti daytoy tiyempo nga agdama nga ayan tayo iti daytoy nga tiyempo iso nga no adaan tayo ti pirak daytaket mabalin nga aramaten babaen iti panakaawat tayo iti ebanghelyo tapno ti pudno nga bukal nga makaited iti biag nga agnanayon ket maimula imagine no adaan ka iti dakkel nga balay ket nalabit adaan dagiti awanan iti pagtaengan pagyanan ket no adu dagiti tao nga awan pagyanan ket lakit di mabalin da nga agyan ket kunam agyan kayo pa iti daytoy kunam habang agbirbiro kayo ti pagtaengan nyo samon to in kasaba ni Jesu Kristo in bingay ni Jesu Kristo ket nagpamati da hallelujah madaydayaw iti Apo so ije tayo nga makita nga adu dagiti way or adu dagiti wisdom ni Apo Dios tapno iti kastaket mabalin tayo nga maaramat ulitin tayo okay ta saan nga rod nga makuna nga bukal iti pirak okay saan nga agbalin nga bukal tahan nga makaited ti biag nga agnanayon numan pay kuna tayo nga rod mabalin nga maaramat kas instrumento. Hallelujah. Mga Pastor Ariel and kakabsat nga na minsan God bless you. Hindi mo man lainig ka, uray 20 pesos la kuma. Dahil tayo ibagbaga ni James. Okay, Jay. Han na nga narik na di ayat ti Dios. Ngayon inig ka, uray 50 pesos nga igatang natimay sa kilo. Nakita na narik na ti ayat ti Dios. Babaen ken ka. Samon tumod lang ibingay tinembag nga damat. Yes. Naimula iti usto nga bukal. Okay. Amen. So nga bendisyonan tayo, agbalin tayo nga bendisyon. Okay, amen. Iso nga no makita tayo dito, ije Exodus 25 verse 1 ken verse 2. Exodus 25 verse 1 and verse 2. Verse 1 and verse 2. Kinunati Dios ken ni Moises ibagam kadagiti Israelita amang ipaayda iti sagot kanya. Awatan kanya man ang sagot nga iti ti siya sinuman. Dagitoy ti idaton da balitok pirak ken bronze. So isu daytoy tapno maaramat dijay makunkuna nga tabernakulo ken dijay lakasa iti tulag. Okay? Iti Exodus 35 verse 5 nabasa tayo dito imot lang idi na palabas ken 29 verse 5 ken verse 29 verse 5 Exodus 35 verse 5 Magidatag kay iti daton iti Apo siya sino man nagtarigagay amang ted yeg na dagitoy balitok pirak ken bronze dilana nga asol ube ken nalabaga na pino alinen lupot ana abel iti dot ti kalding. Okay, so dagitan dagijay mabalinda nga 29. Exodus ay 35 man lang pastor. On kuya. 29. Pinagbalinda nga bingna literal na pinagtuman ito niya. Tungkal Israelita nga adday ti may tulong na ket indatag na ti sagot ken ni Yahweh para iti trabaho apaaramid ti Dios ken ni Moises. Para iti trabaho nga ipaaramid ti Dios kini Moses. No kitaan nyo nga nalaing kakabsat dagijay sao nga inaramat iti nangisurat iti daytoy saon iti Apo nga inbilin ti Dios kini Moses mangtud da haan nga tapno iti kastaket agsobli kada kwata mabindisyonan da. Okay. Numan pay adalan tayo nga nalaing tapno iti kastaket saan tayo nga maalilaw. Okay. Tadi ada iti purpose no apay nga ada nga rud dagito nga pirak balitok wenno gamit wenno anyaman nga alikaman wenno anyaman nga banag nga inalada manipod ijay Ehipto nga isu iti kasama dijay idi nawaya-wayaan da iti panakaibalod da. Isu nga no makita tayo adda jay kunana iti dijay tapno iti kasta maaramid kunana iti dijay iti
Hallelujah, ipapaaramid ti Diyos kini Moses. Ket ipapaaramid ti Diyos kini Moses ket dijay tabernakulo, templo nga ijay iti umay agbisitaan iti Diyos, ijay iti umay pumasyaran iti Diyos kunatayon, ijay iti umay da makariknaan da iti presensyan iti Diyos. Hallelujah. Isu nga maaramat daytoy tapno iti kasta ket instrumento daytoy, tapno iti kasta manggaganda iti Diyos, ma-experience da iti presensyan iti Diyos, tapno iti kasta nga ket adda iti makuna nga Diyos nga pagdayawan da. Hallelujah. Ket agyaman tayo itata, madaydayaw iti Apo, nga isumet laeng nga no aramaten tayo dagitoy, pirak, kinabaknang, talento nga inted ti Apo kada tayo, anyaman nga banag nga insagot iti Diyos kada tayo. Hallelujah, nga iti Diyos met laeng itinangted, ket no aramaten tayo daytoy, tapno umasideg ti Diyos iti tao, tapno ti Diyos ket agtaeng kadakwada, tapno iti Diyos nga ket mariknan dagiti tao, tapno iti Diyos ket ma-experience da iti panagtaeng iti spiriton iti Diyos kadakwada, no agpamati da babaen iti panang aramat tayo. Hallelujah, iti anyaman nga sagot ti Diyos nga inted na kada tayo. Hallelujah. Kaya amin nga dagayam kada tayo ket naggapo amin iti Dios. Isu nga no makita yo ito'y kakabsan. Hallelujah. Kas kunak nga ron itatay. No makita yo iti daytoy sakbay. Kaya nga kanenda di jay, tagabuda, awanandat sa nikwa, awananda iti gamit, awananda ti pirak, awananda ti balitok, tilang mabalin siguro nga ada kadakwada ket di jay, in kakawus da iti maselan nga pasek iti bagida. Kaya isulang siguro iti mabalin nga makuna nga kukwada di jay, tauray jay pagtataengan da, saan da nga kukwa, anda nga bagi. Tagabuda garud, ngam agyaman tayo kini Apo, tanuman pa'y kasjay nga, nagbalinda nga baknang launay gasam di jay nga kunan iti saun iti Apo, binakantiyan da inala da iti amin nga kinabaknang iti Ehipto, ngam awan met iti kaaramatan na nga ito'y tayo nga makita nga babaen iti naimbag nga damag nga tigayam kaaramatan na di jay, tapno maaramid ti papaaramid ti Diyos nga templo ijay nga tiyempo, ket ti templo ita nga tiyempo dagiti tattao nga no nagpamati da ket agbalinda nga templo iti Diyos. Hallelujah. Isu nga no aramaten tayo iti anyaman nga adda kada tayo ket umadado ti pagtaengan iti Diyos. Madaydayaw iti Apo. Isu nga no kitaan nyo dito'y kakabsat. Hallelujah. EJ 2 Corinthians kastoy iti kunan ni Apostol Pablo, okay, maipapan kadagitoy da nga banbanag. Okay? 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7. Basahan tayo ang gana 13 ng AJ 6 kan 7 pa. Okay. Laglagi po nyo at tao abasit ti imula na, basit tumat ti apitan na. Ti tao nga ado ti imula na, adun tumat ti apitan na. So tituktukuyin na daytoy, okay? Ulitin tayo, tituktukuyin na daytoy imula bukal. Okay? So saan nga nagbalin nga kunana ijay nga ti kwarta ket bukal. Takadwan na kada tayo ti panakaawat tayo, ti imula tayo, tapno umapit tayo, kwarta ti imulam, ado nga kwarta ti apitan. Mangted ka iti Okay? Mangted ka sa nga gasot, agbalin nga agsubliti siksik liglig. 1,000 nga gasot. O, kasi 1,000. Okay, kaputa ko na tayo nga ron nga umad-ado. Nga makita tayo dito nga tituktukuyin na. Saan tayo kung mga umadayo iti saon iti Apo, tapno saan tayo nga matikaw. Okay, tibukal nga tuktukuyin na nga maimula, tapno umapit tayo ti ad-ado, kunana, ni Kristo ti imula tayo, iso nga no ado timulaan tayo ti Kristo, ti bukal nga makapagbunga iti biyag nga agnanayon ti saon ti Dios. Hallelujah. Ket adu dagiti agpamati isu diay ti kunkunana nga adun tumet ti apitena. Hallelujah. Madaydayaw iti Apo. So yung sermon nakamulakan. Yes, isu nga kitaan nyo daytoy kakabsat, gaputa adu nga iti natikaw, tati pagarup da, awan iti apiten da, no awan ti intud da nga kwarta, saan da nga nang tud iti banag, no, adda iti
nga ada ano kas pangarigan kaput awan ti kwartada ket awan maited dati pagarup iti tao ay awanen iti apitet ta awan mo ti naimula. Awan mo ti naited ko, awan mo ti nai-offering ko, awan mo ti naitulong ko. Kaya may isa pastor mabain-gabain nga makinisa. No awan man laeng ti maited da. Okay, so DJ T, daduman to siguro nga entayon to adalan kay intayon to kitaan iti kinapudnon iti saon iti Apo. Yes. Ngumnuman pa hallelujah. Isu nga isubsubli na datayo ni Apo Dios iti kinapudnon iti sa utap no saan tayo nga maalilaw. Ta saan nga tuktukuyen iti daytoy nga ti imula tayo nga adu ti apiten tayo ket kwarta wenno banag nga anyaman nga banag nga da kada tayo. Ta saan nga rod nga makapagbunga ti biag nga agnanayon iti kwarta. At uray pa no sa nga milyones wenno sinako nga kwarta wenno sinako nga balitok iti addaan ka wenno napapateg nga bato ti addaan kang nga nagkangingina kas kuma iti diamante kas kada kumadag iti anyapay nga nangingina nga balik nga bato brilyante dagitada ket uray pa man isu ti ited mo dayta hallelujah ngano ti asaham ket tapno ited mo tapno uman adu dayta saan mo nya isu ti tuktukuyen iti saon ti Apo dati tuktukuyen iti saon ti Apo nga kas inpakitan iti ni Kristo kada tayo babon ti panangaramat na iti apit ket ti apit nga tuktukuyen na awan sabali nohaan nga dagiti tattao nga mamulaan iti bukel nga isu ti saon ti Dios ti ebanghelyo ni Kristo nga makaited ti biag nga agnanayon. Hallelujah. Isu nga ti tuktukuyen na ditoy nga laglagi po nyo at tao abasit ti imula na basit met ti apiten na. Hallelujah. Ngem ti tao nga adu ti imula na adun tumet ti apiten na. Ta unfair to ni Apo Dios no ti tuktukuyen na lang daytoy ket nagpatengga iti material nga banag. Takas ano nga rod nga adda ti apiten dagiti kakabsat nga awanan met ti maited nga pisikal nga banbanag. Kas kuma iti kwarta. Kas ano nga agbalin nga mabindisyonan daw no umapit ta diad adu nga kwarta no awan iti maimula da nga adu nga kwarta. Amen. Takunan namot iti daytoy nga no aramaten tayo iti kwarta babaen iti panangkuna tayo nga tibasit met ti basit ti imula na basit ti apiten na tibasit nga kwarta nga imula na basit tumet a kwarta ti imula na. Aha. Ket no adun to nga kwarta ti imulam adadun tumet a kwarta ti apitem. No aramaten tayo dijay agbalin nga unfair iti Dios. Gaputa kas ano ngay dijay awan met nga talaga iti mabalina nga ited. Awan met nga talaga iti pirak nga kuna tayo nga imula na. Ngem ti tuktukuyen na ditoy nga basit man, hallelujah, addan tulat ti apitem ngem uray man basit no ti basit nga inmulam ket ti bukel nga saon ti Dios ti ebanghelyo ni Kristo jay inaramid ni Kristo nga makaited ti biag nga agnanayon. Uray man pay basit sigurado nga adda iti apiten na. Wow. Hallelujah. Amen. Pasit man yung adalat tayo iti apiten na kat jay apiten na. Hallelujah. De makunkuna nga tattao nga nagpamati kini Kristo. Isu nga no adu iti imulam nga saon iti Dios. De na imbag nga damag den adun to ti tao nga agpamati kiti Dios nga isu iti makunkuna nga adumet nga apit. Kitaan tayo ti daytoy verse 7. Verse 7. Ngarod mangted kuma titunggal maysa kas agubog iti puso na. Saan kumaan na sakit tinaken na wenno mapilpilit. Taayaten ti Dios ti mangted as siraragsak. Ay ayaten ti Dios ti mangted a siraragsak. Yes. Isu nga uray ni Apostol Pablo isursuro na datayo iti kinapudno iti panang ited tayo. Gaputa ti panang ited tayo mangmangted tayo saan nga tapno iti kasta ket no anya jay inted mo isu ti ekspektarem nga agsubliken ka. Yes, ti. Kas kumangaro dagiti nagaduti na alilaw, aduti na biktima kadagitoy da. Isu ti kinapudno na, ada dagiti mangted ti lugan, ada dagiti mangted ti balay, ada dagiti mangted ti sanikwa. Nga namnamaen da nga agapit da iti adu nga lugan, adu nga balbalay, adu nga kwarta. Nga saan met nga isu gamin ti tuktukuyen iti saon ti Apo. Isu nga ti kungkunan na iti daytoy nga no mangted ka nga si aayat, mangted ka nga si raragsak, mangted ka gaputa addaan ka ti maited. Okay, kita tayo saan nga gaputa mangted ka ket agururay ka ti supapa. No di ket numan mangted tayo kakabsat. Hallelujah, ti ekspektaren tayo. Hallelujah, no mangted tayo iti pirak,
no tumulong tayo, ag offering tayo, no mangtud tayo, tik ekspektaran tayo, ket adu ti agpamati. Ado ti maramat dayjay tapno ado ti malukatan. Amen. Adu dagiti marukatan, adu dagiti agpamati. Adu kada tayo tinaalilaw nga mangtudak tapno iti kasta. Bendisyonan na pwede. Bendisyonan na umapitak ti adu nga pirak. Nga kasla nga nagbalin tayo kitdingay nga selfish, nagbalin tayo nga ti panpanunutan tayo di bukod tayo lang. Susuhulan tayo. Takasla tayo nga kung kunang amang tudak tapno iti kasta mabindisyonan na nga nalipatan tayo nga ti panggep no apay nga kunan iti Dios nga mangted tayo no na isuro iti saon iti Apo no apay nga mangted tayo tati panggep iti Dios babaen iti panangted tayo ti pirak panangted tayo ti anyaman nga banag nga mabalin nga maaramat tapno maikasabati ebanghelyo ket tapno iti kasta adu dagiti agpamati. Hallelujah. Isu nga kunan nga rod iti daytoy iti verse 8. Kabailan nga ited ti Dios ti adupay ngem ti kasapulan. Oh, hallelujah. Lapusanan kayto akanayon tapno agsubsobraan kayo ang maipaay iti panagaramid yu iti naimbag. Oh, hallelujah. So, Saan nga kuna nga mangted kayo tapno mabinbindisyonan kayo pay. Yes. No di ket kabailan iti Dios kuna nga ited ti adupay ngem ti kasapulan nyo. Saan nga kuna nga kabailan iti Dios nga ited ti adu no adu ti imulayo. No adu ti ited mo nga kwarta. Yes. No adu ti ited mo nga sanikwa. No adu ti ited mo nga banbanag. Oh. Ngem kuna na iti daytoy kabailan iti Dios nga ited mas adupay ngem iti kasapulan nyo. Sana nga kuna nga ited, hallelujah, no anya iti inted mo, isumot lang ti ited iti Dios. Oh. So naglawag ka kabsat, hallelujah, nga numangted ka, mangmangted ka, gaputa ammom nga adda iti mausar tapno maiwaragawag tinaimbag nga damag. Una akon dagi jay dadu mga bersikulo nga kayat ni Apo Dios nga makita tayo dito nga isu iti gaputap no iti kastaket adu pa iti agpamati. Hallelujah. Isu nga kunana iti daytoy maipaay iti panagaramidyo iti naimbag. Wow. No adu nga ro dagiti naalilaw nga adda dagiti daduma nga mangisursuro nga kunada piman nga mangted kayo tapno iti Dios ket ikan na kayo pay naglawag met iti saon iti Apo kunana nga kabailan iti Dios nga ited kunana kabailan iti Dios ited iti Dios iti adupay ngem ti kasapulan nyo. So no adda gayam kasapulan tayo titulbek na daytoy saan nga dijay panangted tayo. No di ket titulbek na daytoy maamuam nga kabailan iti Dios nga ited ti adupay ngem iti kasapulam. Yes. Saan nga nakabasar iti Dios ti ited na kengka babaen iti ited mo. Nakita tayo mo't di istoryan dagiti Israelita. Inmunan nga binindisyonan ti Dios nga di da ammo no pakausarana di jay nga balitokken pera. Nga di da ammo no adaba store ijay adan to ba ti 7-Eleven adan to nga tapang isukatan tayo iti daytoy tapno makagatang tayo iti nagkakaimas nga tarauno no anyaman nga banag nga nasken nga kasapulan tayo tauray ijay letang amin nga kasapulan da amin nga mas iti kasapulan da ket inted iti Dios gaputa isuna ket managparabor. Hallelujah. Yeah. Haan nga aguray tamangted ka santuda ka bendisyonan ti Dios. Ammon ti Dios ti kasapulam isu nga kabailana. Hana nga kabailan nga ited gaputa nang ted ka. Kabailana nga ited iti anyaman nga kasapulam ngem jay ited mo kunana maipaay iti panagaramidyo iti naimbag. Yes. Verse 9. Kas kunati na santo na surat, si bubuslon amang ted kadagiti na panglaw. Ket agnanayon ti kinamanagparabor. Wow, si bubuslon. Kasum na ita nga mangted kadagiti na panglaw. Oh, yes. Hallelujah. Ket agnanayon iti nagparabor na. Verse 10. Okay, naman nagparabor na. Kitain nyo dito kakabsat, yung verse 10. Verse 10. 2 Corinthians 9, verse 10. 9 ba pastor? Sige, verse 10 kuya. Okay, verse 10. Ket ti Dios ti mangted iti bukel iti agmulmula, ken iti tinapay
at taraon. Oh. Kan nakayuntumat iti amin na bukal ang masapulyo ket paadun nanto tapno adun to ti apitan nyo gapo iti kina managparaboryo. Adon to ti apitin nyo, tati Diyos tinangtid iti bukal, hallelujah, nga imulayo, ti inted ti Diyos nga bukal, nga imula tayo, madaydayaw iti apo, jay na imbak nga damag, nga inted ni, nga inaramid ni Kristo, tapno iti kasta isu ti bukal nga maimula. Kat di jay nga bukal, isu iti mangted ti apit tayo. Kitaan nyo kakabsat, inted ti Diyos ti bukal, kat idiitid na ti bukal, inted namot lang iti tinapay. Tapno saan tayo nga mailawan nga kanon di bukal. Hallelujah. Tapno iti kasta maimula ti bukal, ngam kanon tayo ti tinapay. Madaydayaw iti apo. Naglawag kakabsat, hallelujah, nga iti Diyos, iti nang ited. Hallelujah. Saan nga mangted iti Diyos, numangted tayo, ngam inted nan ti Diyos, sakbay pay nga adda ti maited tayo. Yes. Sakbay pay nga adda maitulong mo, sakbay pay nga maadangkat sa nikwa, pirako no balitok, kuno nyaman nga banag, iti rabaw ti daga, addan iti inpaay insaganan ti Diyos, nga tinapay mo, ken bukal nga imulam. Verse 11. Ura ilagpas tayo hanggang na verse 13, kuya. Oo. Pabaknangan na kay tumet akanayon. Tapno mabalin nyo ti agparabor iti amin at tiyempo. Ket adunto ti agyaman iti Dios gapo kadagiti tulong nyo nga inawat da kada kami. Wow. Tadaytoy apa nagserbiyo saan nala apunwan ti kasapulan dagiti tattao ti Dios no di ket tignayen na pay ti adu nga agyaman ken kuana. Verse 13. Ket gapo iti pammanetnet nga ibunga daytoy apa nagserbiyo adunto ti mangidayaw iti Dios gapo iti panagtulnogyo iti ebanghelyo ni Kristo. Wow. When agyaman danto iti Dios gapo iti ayatyo amang ipaay iti kasapulan da ken iti pagimbagan ti amin. Amen. Hallelujah. Iti basit nga banag di may isang tao nakita ng kati ayat ti Dios. Amen. Wow. Iso nga kitaan nyo kakabsat no kas ano nga isursuron ti ebanghelyo. Hallelujah, tinaimbag nga damag iti panang ited tayo. Yeah. Saan nga binanggit ni Apostol Pablo ditoy nga bendisyonan da kayo ti Dios numangted kayo. Saan nga kuna iti daytoy nga bendisyonan na kayo ni Apo Dios no itedyo dagiti banbanag nga adda kada kayo. No diket binindisyonan na da tayo nga umuna ta saan met nga mabalin nga agbalin ka nga bendisyon nga saan ka nga nabindisyonan. Itaw gamin no maminsan sanda nga aminan nga nabindisyonan da. Uray no aduandan adon dagiti banag kadakwada gaputa ti kapanunutan da no anyalang ti mabalinda nga alaen. Isu nga rod nga adda dagiti tattao nga no mangted da ti panpanunutan da mangted da tapno adu ti alaen da. Yes. Isu nga ti ebanghelyo ni Kristo isursuro na da tayo iti pudno nga panang ited. Idinaawatan tayo ti ebanghelyo kas agtulnog tayo ti ebanghelyo ni Kristo mangted tayo umuna gaputa binindisyonan da tayo ti Dios ta saan tayo met nga mabalin nga makaited iti banag nga awan kada tayo. Yes. Naglawag met dayta, hallelujah, ngem agyaman tayo tano naawatan tayo ti ebanghelyo adu nga banag iti mabalin tayo nga maitulong maited ta saan lang nga iti pirak iti tuktukuyin na iti daytoy. Hallelujah, uray pa iti talento wenno nyaman nga banag nga mabalin mo nga maitulong tapno iti kasta adu ti agdayaw, agyaman iti Diyos. Hallelujah. Gapu iti parabor na nga nakita da, na ipakita. Hallelujah. Nagbunga kada tayo. Isu nga iti panangted tayo kakabsat, mangmangted tayo, gaputan na amuan tayo, nga ti Diyos binindisyonan na da tayo, kat di panangted tayo. Hallelujah. Tinamnamaan tayo. Hallelujah. Kat di jay adu dagiti tao nga agpamati iti Diyos. Yes, saan tayo nga nang ted tapno urayin tayo. Hallelujah. Tayo. Amen. Tahan kamot nga mabalin nga makaited no awanan ka. Isu nga ti inted met lang ti Dios ken ka nga bendisyon wenno parabor nga nagapukeng kuana inikan na kati abilidad nga mangted, inikan na kati pigsa, inikan na kati laing, inikan na kati talento nga ramatem daytoy tapno iti kasta maimula
ti bukal nga saon ti Dios ti ebanghelyo ni Kristo nga mismo ket no mangagandag iti tattao daytoy nga ebanghelyo agpamati da nga isu dijay itinamnamaen tayo nga apit. Hallelujah. Yes. Ngano aramaten tayo ti instrumento ti anyaman nga banag nga bendisyon ti Apo kada tayo tinamnamaen tayo. Hallelujah. Ket saan nga dijay umay nga agsubli kada tayo nga banbanag no di ket dijay agpamati nga tao kini Kristo ket no nagpamati da babaen iti panangaramat mo iti instrumentum kwartam, talentom, lugan mo, wano influensya mo, no anyaman nga banag nga naaramat, tapno na imula ti bukal, then isu tinamnamaan tayo, hallelujah, nga apit, nga apitan tayon to, hallelujah. Amen. Oh, madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Gaputa medyo agkurang iti oras. Okay, maudi na ito yan. In 1 Corinthians chapter 3, verse 7, kuya. Ilas tayo iti na ito nga versikulo. Verse 7, ay chapter 3 3 verse 7. Chapter 3 verse 7. Saan anasken no siya sino ti agmula wenno ti agsibo. Ti Dios tinasken agsipod ta iso ti mangpadakkel iti mula. Amen. Madaydayaw iti Apo. Isu nga no makipartisipar tayo iti daytoy nga panagimulmula, iti ebanghelyo panagimula, iti bukal nga agbunga, iti biag nga agnanayon, no makipartisipar tayo nga kas aramaten tayo ti anyaman nga instrumento nga dakada tayo, ad-adu iti maapit, ad-adu ti agpamati, ad-adu iti pagtaengan iti Dios nga agnanayon. Yes. Madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. So, sasakbay nga aglipas tayo iti daytoy manen nga programa tayo. Kararag tayo. Yes. Hallelujah. Kas dagiti prayer request ken dagiti kumarkararag iti panakaagas uno anyaman nga dagiti textyo iti prayer request kas kanayon mga kung kuna. Hallelujah. Bayan tayo nga ti saon iti Apo, bayan tayo nga ti inaramid ni Kristo iti agtrabaho para kada tayo ket agpamati tayo lang, awaten tayo lang, patyen tayo lang daytoy den dumanon ti tiempo nga dagitoy da nga bukal dagitoy da nga saon iti Apo ket agbunga kada tayo. Agbungat panakaagas, agbunga iti restoration, agbunga ti anyaman talna ayat kapya nga babaen iti saon iti Apo nga isu ti bukal nga naimulmula kada tayo. Una po gyamang kami iti patuloy nga panangi palagip mo kada kami iti naimbag nga damag nga isu daytoy iti makaited ti biag nga agnanayon Ama. Katamag yamang kami nga adu dagiti bukal nga naimula, adu dagiti tattao nga nagdengeg, adu dagiti nagpamati ket Ama mumi, haleluya nga ti saom ket man nakabalin, ti saom nga nangaganmi ket isu ti makaited iti biag. Ket dagitihan nga nagpamati Ama, salamat. Taita agpamati da nangaganda ti ebanghelyo ket agpamati da agyaman kami Ama, tamagunod da ti biag nga agnanayon. Kastamad dagiti kumarkararag iti panakaagas, uno nyaman nga dawdawaten da amumi ang mga sika iti Dios, sika ti Ama nga managparabor, managayat. Ngayon paay mo ni Kristo tapno iti kasta kasama dagitoy da nga banbanag nga magunod mi babaen iti pamati. Ama gyamang kami nga adu dagiti maagasan, babaen iti ebanghelyo Ama. Adu dagiti ma-restore, adu dagiti makaawat iti milagro wenno nyaman nga banag nga awaten da gapu iti ebanghelyo nga nangaganda Ama. So Father, we thank you. Gyamang kami iti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. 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 Kat kasi disiko ta danon manen ti oras ti panagpapakada. Kento no rabino bigat manen tintay panagkakadwa di tangatang panagdidin na magidi na imbag nga damag. Amen. Okay. At